Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot hañsé raikké buli hoóre. Yar baade yián tukkán The Arakan Express News Media tukkán hóbor publish goijjé, Aung Kyaw Moor media riba, buijjó né? Tóile e media tukkán hóbor publish goijjé, hóbor yián de asé hás gorí añárar Arakanor Mongdor Harir Minglaji fara hoó de Feramburur. Buijjó né? Yián Mongdor Harir Feramburur hóbor hás gorí. Añí yián buzái no ditam. Buzái didde manúic unor wa. Feramburur maze hás gorí kessú manúic, bekkín no, kessú manúic Mog bagi ókkolore endilla bafe support goijjé de, zen tarar cúddor bái, bara apna cúddor bái dilla, magar fedor bái dilla, héngori Mog bagi ókkole tara support goijjé akéritti, Mongdore kobza gorí diya Mog bagi ókkole. ARSA honor maze asé, ítara de asé, tuwai tuwai dehái di diyore de asé, héngori ARSAre tobah de borbad gorí bela kucíc goijjé de hodún manúic Feramburur, endilla hodún manúic asé Feramburur maze. Añí hín loi mukateb. Ó báiyain, ó Rohingya ókkol. Fúno ya, eçé tuáñrar bái Mog bagiye ki goijjé de ehón Feramburur maze hás gorí. Minglaji fara hoó de Feramburure. Feramburur maze Mog bagiye ki goijjé só. Uottú lege de Mongdor Harir Minglaji ki uzu hoó de fara yiánor maze mas dóroiya, mani zaillari, ngapa ndapa mani mas dóroiya 23 zonore Mog bagi ókkole de asé, gair kanuni dóri felaiyé. Mattiya gorí dóri felaiyé, héngor. Gair kanuni dóri felaiyé, héngor. Toi Mog bagiye zarare dóijje, zailla 23 zon, e Feramburur uttor matar. Ítarar midadu asé de, ín de asé family ókkole beca beci ítara sinta bábna gorér, ítarar mani beçain dola zinore Mog bagi dóri felaiyé, buijjó né? Yar baade nicottú legedde Ogostor 9 tarik, aijjar tarik eriya, midiyattú legedde. 2025 Ogostor 7 tarikor din. 2025 Ogostor 7 tarikor din Minglaji fara hoó de híyanor, oi fara híyanor uttor matar mas dóriya mani zailla 23 zone Mog bagi e party adde ULA party ókkol zin de asé border maze zimmadar ókkol asé wa, ítarattú de asé, ítara e dunu party ottu ítara aming loiyóre, ítarattú ejazot loiyóre, tokmen loiyóre, ítara tokmen loiyóre, ítara de asé, e buço goríyore mas dóre de, buçi goríyore, e buçor maze dui zon, tin zon héng gorí, no zon e mas dóre de buço hín gorí de asé, ítara mas maitto giyé. Te mas mari, mas maitto giyé de, e mas mari, ítara de asé, aibar somot ze mas faiyé, ítara aibar somot ze, e Mog bagi e party adde ULA party r uore, zin ere gañthi di roiyé wa, border hazar maze, zinottu zimmadar asé eriya, ítarare mas diyé bole, mas kessú borak gorí diyé. Buijjó né? Mas kessú borak gorí diyé ítarare, en hoiyóre zana giyé, en hoi lekké. Nicottú abbar legedde hoó de, uottú hoiyé diya, uottú hoiyé de, mas dóriya, ítara mas dóitto giyé de, mani zailla ókkoleri. Ítara bekkúnore uttor farar, yani Feramburur uttor farar, uttor matar. Ítarare Mog bagi ókkole zin zimmadar ókkol asé wa, zarattú ejazot loi mas saite giyé, zarare mas diyé, ine ítara bekkúnore dóri felaiyé, en hoiyóre, e decitto ókkole hoiyé, Ogostor 8 tarikor din de asé hóbor yián publish goijjé de. Buijjó né? Hóbor yián decitto ókkole media maze hoiyé de. Ar ebbar hoi bái ende buzó fán, Feramburur uttor matar 28 zon zailla Rohingya hín. Ítara Mog bagi ókkolor zin zimmadar asé, e borderor hazar. Ítarattú e party adde ULA party ttu ejazot loiyóre e zailla 23 zon hín Feramburur mas saite giyé. Mas sai aibar somot ze ítarare de asé mas diyé. Tar baade yó e Mog bagi hín de asé ítara 23 zon hín bekkúnore dóri felaiyé. Buijjó né? En hoiyóre decitto ókkole mediare hoiyé, e giyé de 8 tarikor din goto kailla en hoódde. Buijjó né? Ítara dóijje de 7 tarikor din. Mas saite giyé de 7 tarikor din giyé de. Hotá buijjó né? Tóile eçé beci lamba lekké añí dur lamba no zar, ítara de asé, mas saite giyé góror maze de asé, wafes no aiyé, ítara family ókkole de asé, beci sinta bábna gorér, sinta bábna goitte goitte de asé, raitor 7 baze farar óucor maze no asé, íbaye aiyóre de asé, ítarare hóbor hoiyé. family ókkolore hóbor hoiyé. Ítarare A party edde ULA party dóri félaiye buli zanai giyé goi. Buijjó né? Raizor háñttu baze hóbor hoiyé de. Buijjó né? Tóile Mog bagi ókkole hoó de, endilla, ítarattú ejazot loi baade uddúa hoó de añáráre hoó de ítara, yani, endilla motaiya zulum gorér, dórer. Buijjó né? Tóile ítarar de asé family zará asé, ar decit ókkol zará asé, ítara beca beci sinta ókkol gorér, endilla gorí de asé, Mog bagi ókkole zulum gorér de yíanor maze, ar moton istu zaiyóre hoó de, hoó de, ítarare hoó de, Naingan Dhakar torfóttu Mog bagi ókkole endilla motaiya zulum gorér de yíanolla buli, ítarattú action luwa zouk en hoiyóre, Thaungsu mane aroz goijjé Naingan Dhakare en hoó de. Hotá buzón né? Añcé de hotá iín, gom gorí añcé de hotá. Beci gairot lage de hotá, wallahil azim. Ebbare surgira fanir maze dhum mari mori zagói de endilla hotá iín. E fera mujja manúic, añí hono ettobiya gorí hoiddé no, hodún manúic bekkín no ore. Manúic ziíne yar age de asé, Mog bagire cúddor bái buli buzí ore de asé, ARSA honor maze asé asé, tuwai dehái di, dehái di mara baiyé. Buijjó né? Iín Mog bagire hén apna buijjíl. Aijja zettór maze tarár fit bar, aijja hoó de Mog bagi hoó de añáráre motaiya zulum gorér hoó de Naingan Dhaka hoó de ítara hoó de action luwa zouk, añára Naingan Dhakattú hoó de Thaungsu gorí. Hondilla begairot hotá deikkó né? Foila cúru zodi tuáñra hotá yián buzíta, Mog bagi iíne tuáñrare honodinó háin no goríbo de yián zodi tuáñra buzíta buli. Buijjó né? Aijja tuáñrare engori zulum gorí faittó né? Tuáñrar báiyain, tuáñrar Dhake asé de no ni? Tuáñra ítarare sáñt no do, aró sáñt no do de hone hoór. Ítarare uldha aró dehái di di, aró ítarar boma gorí gorí Mog bagi ókkol tarare dehái di di, héngori mara baiyó. Aijja zettór maze Mog bagi híine tuáñrare uldha zulum gorér, hoó de mo tará Naingan Dhakattú hoó de, aroz gorí de ítarare action loibolla. Amerika zaiyóre, ere thol mari aiccé goi de Amerikaye ma salama di félaiye. No fúno hóbor iín? Ó fera mujja manúic, no fúno? Fera murur maze de bála manúic ó asé. Beci bák de hóraf manúic, iín manúic iín fáñla, tabbi ókkol fáñla, yián hoitá mone hoór añáttu. Buijjó né? Zará tabbigiri gorór, Mog bagi ókkolor sañcagiri gorór, boma gorór, iínoré hoóidde. Buijjó né? Aijja zettór maze tuáñrare zulum gorér, ya hoó de Naingan Dhakare aroz gorír. Naingan Dhakare aroz gorá no foré fán. Tuáñra zodi agottú zodi hotá iín zodi buzí faittá, engori duniyar de asé, Rohingya ókkole buzár de onorare zará social media maze hóbora hóbori hoó, engori buzár de nizor koumore. Mog bagi hono dino apna ói no fare. Ar híin héçe ar original Mog no. Baáttu goli ore Mog híine de asé Arkanore kobza gorér de Mog feirar. Military hókumote ítarare bolaiyé, A party, ULA party re bolaiyé de sirif Rohingyare zulum goríbolla, Rohingyare genocide goríbolla. Aijja zettór maze bol beci giyé goi, iíne de asé giróstor fit baad de, kutta giróstor fit baad de. Military to de asé, hé, Arkanore hárile aijja tará Arkanor girós kolai fela saádde, bekkún doura Mog ókkol baár kulor, bekkúne zano de hotá. Iín bekkún zani fari Rohingyar murubbi ókkole tuáñrare mana goijjíl de. Ítara sáñt no diyó. Sáñt diya foredde óile nizor koumor freedom fighter asé de íbare sáñt do. Zodiyo sáñt no dile íbare tuáñra ikká no goijjó, ikká no goijjó, maze hále táko. En uddúa no. Nizor freedom fighter íbare sáñt no dibar fúañti tuáñra ítarare Mog bagi ókkole loizai loizai dehá di di, héngori mara baiyó de, fera mujja manúic. Aró oinno oinno zagar manúic asé, Mog bagi maze, buijjó né? Ó bái, naraz no óiyo, in hálotor uore hóbor de, beci óile beci gairot lage, wallahi. Aijja tuáñra Naingan Dhaka insaf, Naingan Dhakattú insaf soódde, action loibolla hoódde, Naingan Dhaka eçe zaiyóre thol mari aiccói, Naingan Dhaka zindigittu no zaibo eçe. Buijjó né? Otote zar mosola tattú hál gora foribó. Hotá buijjó né? Ó tabbi ókkol, zine Mog bagi ókkolor boma gorór, héçe murubbi óite loi boma gorór de beci asé, ine bekkúne hoi fare de hotá. Murubbi ókkole, siñi kañza ókkol loi gele ki Mog bagir boma gorór de, Mog bagire Rohingyare gosái de, wapes repatriation gorór de Mog bagir átor maze. Tuáñrar wokto óiba, toba borbar óite beci deri nai, hañsai, entezar goró na. Military hókumot ya cúru goijjé no dehón na? Buijjó né? Tharal mar marer de. Dai kul guni no fare Mog bagi ókkol. Dai Bangladecor kul no fare, Bangladec enti border tight gori félaiye Bangladecor hókumote. Híkka zai no faribo ehón. Kutta kuñur mor, kuttar mora moribo zaiyo na, Mog bagi. Wokto íbare zani fariyo na, age mana goijjé de bazi ókkol, buijjó né? Iín bekkún baáror Mog. Tuáñra zani fúni ki buli ore Mog iín sáñt dila? Hono hókumot no, kessú no, hodún dhaháit. Ziínottú ain kanun nai. Ziíne Rohingyare asé maitte zate goru sóolore mara marer de. Iín zani fariyo na de murubbi ókkole tuáñrare mana goijjíl de. Aijja kalla Naingan Dhakattú de asé, Thaungsu gora fore añára action loi tarare, Naingan Dhaka tarare action loibo. Tuáñrar hotá hone fúnibo? Naingan Dhakar hotá guli mara, tuáñrar hotá de Rohingya ittú no fúnibo. Ze hísabe tuáñra de asé nizor koum loi goddari goijjó, hotá buijjó? Ar no hoiyó na bazi ókkol, duk lagibo, nizottú duk lager de, enken begairitta koum. Ede border or hañsé maze kessú manúic aiyé de nizor koumor bútore, wallahil azim ki hoitam. Endilla manúicore mari félailo, hode, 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 aiyé ta kurar hode marer de, hode, public ore marer de. Híin pablik né, pablik híin ziíne hosúri goijjé híinore sázaye mout. Ziíne maincóre kotol goijjé, din Islamor kanun mozin do, coran do, híbare kotol gora za. Ar zonor zonor kotol goijjé, híbare kotol gora za. Kunor bodola kun?